Үтүө киэһэннэн эпииргэ Саха сирэ информационнай биэрии күн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Бүгүн иккис аан дойдутааҕы сэрии түмүктэммит күнэ. Бүгүн Үөһээ Бүлүүгэ Виталий Антонович Вангродскай аатынан медицинскэй колледж отделениета арылынна. Олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыба министиэристибэтэ уонна хапытаалынай өрөмүөн пуонда тэрилтэтэ оттук кэмигэр бэлэмнэниитинэн Дьокуускай куоракка олорор дьиэлэри саҥардыллыбыт уу ититии ситимнэрин бэрэбиэркэлээтэ. Амма улууһугар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа иитинэн Соморсун нэһилиэгин олохтоохторо саҥа уу баһар массыына ылыннылар. Уус Алдан улууһун Тулунатыгар Петр Аммосов аатынан сквергэ Василий Васильев кэриэһигэр бэтэрээн ыскамыайкатын туруордулар. Пекиҥҥэ үс дойду салайааччыларын кэпсэтиитин түмүгэр Кытайга иккис Сибиир күүһэ газ ситимэ уонна Монголияннан транзитнай Союз Восток газопровод тутуллуо. Саҥа сөбүлэҥинэн тиэйии 30 сыл иһигэр оҥоһуллуо. Бу проект иитинэн Арассыыйаттан Монголия нөҥүө быһалыы сылга 5 миллиард кубометр күөх төлөн тиийиэ. Маны тэҥэ түһэрсиллибит сөбүлэҥ көмөтүнэн Сибиир күүһэ таһаҕаһы 38 миллиард кубометртан Тёрдаҥҥа диэри тиэйиини үрдэтиэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Сибиир күүһэ Иркутскай областан уонна Саха сирин Чайдатааҕы газ саппаастаах сиртэн күөх төлөнү тиэрдэр. Газопровод уһуна үс тыһыынчаттан тахса километр. Пекиҥҥэ Тяньаньмэнь болуоссатыгар байыаннай парад буолан ааста. Бу тэрээһин Дьоппуон дойдутун милитаристскай сэриигэ кыайыытын уонна Аҕа дойду сэриитэ түмүктэммитэ 80 сыллаах үбүлүөйдээх дааталарыгар ананна. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ кыттыыны 26 омук дойдутун салайааччылара бу иһигэр Дойду президенэ Владимир Путин уонна КНДР салайааччыта Ким Чен Ын ыллылар. Парад кэмигэр Кытай дойдутун байыаннай техникатын дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Ол курдук истребителлэр, пилота суох көтөр аал, гиперзвуковой ракета, бойобуой сөмөлүөт, танка, бронетехниканы парадка көрдөттөр. Форум иитинэн Ил Дархан Айсен Николаев өрөспүүбүлүкэ социально-экономическай сайдыытыгар туһааннаах хас да сөбүлэҥи Окта Group компанияны кытары түһэристэ. Кэпсэтиигэ сүрүн болҕомто нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар уонна олоҕун хаачыстыбатыгар уурулунна. Сөбүлэҥ биир чааһынан Иннокентий Сибиряков пуондатын кытары үлэлэһии буолар. Бу хайысха сүрүннээн дьиэ кэргэни, ийэни, оҕону өйөөһүҥҥэ уопсастыба сыаннастарын бөҕөргөтүүгэ туһуланар. Саҥа түһэриллибит сөбүлэҥ өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун интэриэстэригэр инвестицияны киллэриигэ саҥа саҕахтары арыйа. Уһук Илиннээҕи экономическай форум биир былаһааккатыгар «Мой герой Вов Дальнего Востока» быыстапка турда. Экспозиция Уһук Илин худуоһунньуктарын үлэлэрин түмтэ. Манна хас биирдии худуоһунньук бэйэтин дьоруойун дьон дьүүлүгэр таһаарда, хартыыналарга араас дьылҕалаах, сэриигэ, дойдуга дьоруойдуу быһыыга бэйэтэ көрүүлээх 11 буойун мэтириэтэ тилиннэ. Ыалдьытар маннык быыстапка ыччат сүрэҕэр, өйүгэр-санаатыгар кыайыы сыанабылын, устуоруйаҕа убаастабылы тиэрдиэ диэн бигэрэллээхтэр. Бүгүн иккис аан дойдутааҕы сэрии түмүктэммит күнэ. Остуоруйаҕа суруллубутунан улахан сэрии 1945 сыллаахха Япония милитаристарын хотторуутунан тохтообута. Бүгүн Дьокуускайга Туймаада саллаата Аар түһүлгэҕэ өрөспүүбүлүкэ үрдүкү салалтата уопсастыбаннаһа эдэр көлүөнэ муһуннулар, сибэкки дьөрботун урдулар уонна Кыайыы саада аахсыйа буолла. Иккис аан дойду сэриитэ бүтүн сир шаар нэһилиэнньэтин 80 бырыһыанын таарыйан саамай кырыктаах уонна ыар сүтүктээх этэ. Алта сыл устата салҕаммыт кыргыһыыга Сэбиэскэй Сойуус 27 мөлүйүөн олохтооҕун сырдык тыына быстыбыта. Кинилэр үтүө мөрсүөннэрэ өйгө-сүрэххэ тыыннаах өрүү кириэстэнэр. Слава доблестным воинам, победившим во Второй мировой войне! Саха сириттэн 62 тыһыынча буойун хабыр хапсыһыыга киирэн эйэлээх көҥүл олох туһугар өстөөх өргөһүн самнарбыта. Ол кэмтэн 60 сыл ааһан бүгүн аҕа көлүөнэҕэ сүгүрүйдүбүт. Мы низко кланяемся солдатам Победы и ветеранам тыла. Сэбиэскэй норуот немец фашистарын тоҕута сынньыбытын кэннэ аны илиҥҥи сэрии уота күүдэпчилэммитэ. Саха сириттэн 3685 киһи саа-саадах тутан Квантуннааҕы армияны үлтү түспүтэ. Төһө даҕаны элбэх оборонительнай сооружение туппуттарын иһин түргэн соҕустук Манчжурияны, Севернай Кореяны, Сахалины, Курильскай арыыларын барытын босхолоон тураллар. Онон Советскай Союз саамай улахан өҥөлөөх ити аан дойду сэриитэ бүтэригэр. Быйылгы сылга төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу ордук суолталанна. История дьиҥ кырдьыгын өрө таһаарыыга уонна үйэтитиигэ үгүс өрүттээх үлэ барда. Бүгүн бэлиэ тэрээһин Туймаада саллаата аар түһүлгэҕэ ыытыллан дьон-сэргэ долгуйа муһунна. 2015 сыллаахха киин куоракка Туймаада саллаата диэн ытык бэлиэ сир оҥоһуллубута. Манна Дьокуускай куорат байыаннай комиссариатыттан ыҥырыллыбыт 20 тыһыынча киһи аата-суола суруллан үйэ-саас тухары үйэтитилиннэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Албан ааттаах аҕа көлүөнэни тумус туттан Дьокуускайга Кыайыы болуоссатыгар күөх сирэми чэлгиттилэр. Уопсайа 6 тыһыынча квадратнай метр иэннээх сиргэ буору, кумаҕы кутан, көрөн-истэн күөх оту үүннэрдилэр. Ону күүстээх, кыахтаах тэриллэри холбоон сир кырсын нүөлсүтэллэр, уунан угуттууллар. Самое главное, это были автополивпытын харыстыахпытын наада биһи. Ону продувкалаан халгынан үрдэрэммит уутун барытын билэр курдук онтон тымныыга пластик хайа барар, уу хааллаҕына ону барытын билин үчүгэйдик ол консервация саҕана көрүөхтээхпит. Тупсарыллыбыт болуоссакка Кыайыы саада диэн акцияны ыыттылар, үтүө хамсааһын иитинэн 33 харыйаны олортулар. Ол иһигэр 15-э халлаан күөхтүҥү иннэлээх хойуу лабаалаах, хас биирдии мас история кэрэһитэ уонна олох салҕанарын бэлиэтэ буоллаҕа. Бу харыйаларбыт лесопитомниктан Иркутскайтан айаннаан кэллилэр. Туох баар технология барыта тутулунна. Мин дьолбор бүгүн бу акция кытынным. Куорат олохтоохторун ыалдьыттарын көрдөһүөм этэ. Бука диэн баһаалыста бу газону тэпсимэн, быйыл күүһүн ылыан наада, харыйалары тыытыман. Ытык бэлиэ сиргэ күөх хонуу тэлгэнэн куорат олохтоохторо сүргэлэрэ көтөҕүллэр, санаалара көнньүөрэр. Бары активнай олоххо кыттыһын диэн четверг аайы биһи Губинскай уокурук вальстыыбыт. Онон ыччаттар кэлэҥҥит кырдьаҕастары убаастаан, сэриилэспит дьоҥҥутун хаһан тумнуман быкыы хааннарын тоҕон бу иллээх олоххо биһиги айа-тута олорорбутугар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Төрөөбүт дойдуну араҥаччылаабыт аҕа көлүөнэ олоҕу тутарга, дьулурҕатык хардыылыырга мэлдьи холобур буола турдун. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Бүгүн милитаристскай Японияны кыайыы уонна иккис аан дойду сэриитэ бүппүт күнэ бэлиэтэнэр. Бүлүү улууһугар үйэлэргэ суруллубут умнуллубат бэлиэ күҥҥэ сүгүрүйэн, кыайан уһансыбыт дьоҥҥо махтанан, киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтилэр. Сорук туруорунан үлэлии диэн саҥа үйэ киһитэ оннук идэлээх буолуохтаах. Уонна саҥа үйэ киһитэ диэн тиэрмин дьэ мантан инньэ олохтонуохтаах. 100 сааһыгар үктэммит биир дойдулаахпыт Николай Иванович Афанасьев Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Саха сирин норуодунай учуутала. Бүгүҥҥү байыаннай албан аат күнүгэр киниэхэ махтанан, улуус, куорат дьаһалтатыттан эҕэрдэ тылларын эттилэр. Республика бары олохтоохторун иккис аан дойду сэриитэ бүппүт күнүнэн улуу бырааһынньыгынан бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Хас биирдии киһи хас биир оҕотуттан улаханыгар диэри бэйэтэ сорук туруорунан саҥа үйэҕэ саҥалыы үлэлиэхтээх, үөрэниэхтээх уонна дьоллоох олохтоох буоллун диэн бука барыгытын барыгытыгар баҕарабын. 80 сыл анараа өттүгэр 4 тыһыынча кэриҥэ саха саллааттара уонна пыһыырдара дьоруойдуу быһыыны көрдөрөн, оччотооҕу аан дойду биир саамай күүстээх аармыйатын кылгас кэмҥэ өлтүрүппүттэрэ. Кинилэргэ сүгүрүйэн Бүлүү дьоно үс Сэбиэскэй Сойуус дьоруойдарын монуменнарыгар итиэннэ Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, биллиилээх бэлитиичэскэй деятель Гаврил Чиряев бюһугар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. 92-бин туоламмын, 93-пэр баран эрэбин бу. Третьегийэн бэрэ 93-үспүн туолуом уже. Онон сааһырбыт киһи быһыытынан бу сэрии ыарахаттарын, сэрии ыарын улаханнык билэн ааспытым мин. Кэлэр көлүннэр бу кыһалҕалаах бириэмэни ол сэрии сылларын бириэмэтин өйдөөннөр, үчүгэйдик олоробут диэннэр олоҕу оннук тутан үлэлээх-хамнаан оннук сылдьаллара буоллар диэн олус баҕалаахпын мин. Уоннуттан бу маннык олох халҕанар буоллаҕына биһи дьоллоох буолуох этибит. Ити бу билиҥҥи сэрии улааппата буоллар диэн. Онон баҕам оннук. Салгыы Ленин болуоссатыгар бырааһынньыктааҕы кэнсиэр ыытылынна. Маны сэргэ араас квест-оонньуулар, аахсыйалар буолан аастылар, байыаннай тэрил, уруһуй быыстапката дьон сэҥээриитин ылла. Итиэннэ Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр Бүлүү улууһа эһигинниин бииргэ диэн улуустааҕы көмө оҥорорпун бүгүн кэлэммит бу тэрээһиҥҥэ кытта сылдьабыт. Биһиги бүгүн бэйэбит тикпит таҥастарбытын, малларбытын уонна хас биирдии уолга биэрэн ыытар отон малларбытын кэлэн көрдөртүү сылдьабыт, ыстапкалыы сылдьабыт. Ону таһынан оттон хас биирдии кэлбит киһи биһиэхэ ити харыстана сиэркэлэри өрсө сылдьаллар. Онон биһиги бүгүн наһаа үчүгэйдик бу тэрээһиҥҥэ кэлэммит кытта сылдьабытыттан наһаа астынабыт уонна уолаттарбыт этэҥҥэ оттон дьиэлэригэр эргиллэн кэлэллэригэр баҕарабыт. Бүлүү дьоно-сэргэтэ бу курдук Ийэ дойдубутун көмүскээччилэр хорсун быһыыларын кэриэстииллэрин уонна ытыктыылларын биллэрдилэр. Диана Алексеева, Бүлүү. Уус Алдан улууһун Тулунатыгар Петр Аммосов аатынан сквергэ Василий Васильев кэриэһигэр бэтэрээн ыскамыайкатын туруордулар. Тэрээһиҥҥэ Василий Ананьевич оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ дьаабылыка угун оттулар, оҕолор хос эһээлэрин туһунан уус-уран дьүһүйүүнү туруордулар. Василий Ананьевич Васильев Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа, чуолаан Япония Квантунскай бөлөҕүн тоҕута сынньыыга кыттыбыт. Аҕа дойдутугар ытык иэһин 1948 сыллаахха Туркменияҕа пограничник быһыытынан төлөөн түмүктээбит. Быйыл Василий Васильев төрөөбүтэ 100 сыла буолла. Мин хос эһээбин өйдүүрбүнэн, кини наар миэхэ ырыалыыр этэ, хоһоон ааҕар этэ, сэриигэ тугу гыммытын, тугу гынар этин кэпсиир этэ, эйэҕэс сыһыаннаах. Мин эмиэ бэйэм ылыырбын сөбүлүүбүн, киниттэн барбыт быһыылаах дии саныыбын. Эһээбинэн киэҥ туттабын, улахан пример буолар кини миэхэ. Терроризмы утары сомоҕолоһуу күнүн көрсөн норуоттар доҕордоһууларын болуоссатыгар терроризм угроза обществу аахсыйа ыытылынна. Аахсыйа итинэн бэйэни харыстаныыга уонна бастакы суһал көмөнү оҥорууга мастер-класстары ыыттылар. Маны тэҥэ баҕалаахтар, психологтар, миграннар киинин специалистэриттэн консультациялар. Итиннэ теракт буолар түгэнигэр куттал суох буолуутун быраабылатын кэпсээтилэр, мастер-класс көрдөрдүлэр. Бэйэбит экспонаттарбытын аҕалан туруордубут. Бу историяны уонна бэйэбит спец средствабытын уонна бэйэбит кинологтарбытын уонна бу дактилоскопическая экспертиза үлэһиттэрин эмиэ манна ким баҕалаах кэлэн баһалыста барыан сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннар көҕүлээһинин киинэ Дьокуускай куорат үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннарын түмтэ. Үөрэнээччилэргэ терроризмы утары охсуһуу бэлиэ күн историятын туһунан кэпсээтилэр. Ол курдук балаҕан ыйын үс күнэ Беслаҥҥа террористическай акта түмүктэммит күнэ буолар. Санатар буоллахха, үс күн устата сэбилиэннээх бөлөх куорат бастакы нүмердээх оскуолатын тутан олорбуттара. Манна 333 киһи суорума суолламмыта. Бу күнтэн төһө да 21 сыл аастар, Арассыыйа олохтоохторо бу күнү өссө да умна иликтэр. Онтон терроризмы утары бохсор сыла исписэлиистэрэ бэйэни харыстаныы туһунан өйдөтөр лекциялары ааҕаллар. Бу мероприятие туһата диэн терроризм суох буолуутуттан биһиги харыстаныахтаахпыт, өйдүөхтээхпит. Оскуолаҕа туох отдел по воспитательной работе маннык мероприятие ыыталлар. Ол олус үчүгэй биһиэхэ наада дии саныыбын. Уонна туһалаах барбытыгар. Бу күҥҥэ биһи оскуолатыттан биэс студент кэллибит. Бу мероприятияҕа. Өрөспүүбүлүкэтээҕи суһал ыстаап анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү тохтоло суох ыытар, байыастарга араас хайысхалаах көмөнү оҥорор. Тирэхтээх пууннар байыастарга туһааннаах малы-салы тиэрдэ тураллар. Бу нэдиэлэҕэ пилота суох көтөр ааллары ыыттылар. Бу сөмөлүөт тииптээх көтөр аал ыраах сиргэ разведканы оҥорор кыамталаах. Бүгүн Үөһээ Бүлүүгэ Виталий Антонович Бангродскай атынан медицинскэй колледж салаата арылынна. Лечебное дело уонна сестринское дело исписээлинэстэргэ барыта 60 киһи туттарсан киирдэ. Былырыын улуустааҕы элбэх хайысхалаах гимназия баазатыгар медицинскэй салаа арылларын туһунан түөрт өрүттээх сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Бүгүн бу бырайыак олоххо киирэн алгыстаан арчылаан арыйдылар. Аҕыс өттүгүтүттэн өрүүтүн арчылыы, араҥаччылыы, харыһыйа сырыттын. Мин Ньурбаттан сылдьабын. Онно манна Үөһээ Бүлүүгэ балыыһа туоҕа колледж арыллыбыта диэҥҥэ сразу киириэхпин баҕарбытым. Фельдшер буолаары. Үс сыл үөрэнэбит. Курспутугар 30 киһи бар. Устудьуоннар бары кэриэтэ Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо оскуоланы саҥа бүтэрбит эдэр ыччаттартан саҕалаан, иккис, үһүс идэлэрин ылар улахан дьоҥҥо диэри араас саастаахтар. Былаан быһыытынан бары программаны барытын толоруохтаахтар. Ону таһынан бу студеннар кыттыахтара бары волонтерскай үлэҕэ, бары туох СВО-ттан кэлбит оҕолору ухуоттуурга, ону таһынан кырдьаҕастары ухуоттуурга барытыгар кинилэр эмиэ үлэлэһиэхтээхтэр. Практическай өттүн үөрэтиини Үөһэ Бүлүүтээҕи балыыһа уйунар эбит буоллаҕына, теориятын үөрэтэргэ улуустааҕы гимназияҕа хас да кабинеты анаатылар. Оҕолор кэннилэриттэн күн иккис аҥаарыгар үөрэниэхтэрэ, усулуобуйа барыта баар. Үөһэ Бүлүүбүт улууһун бюджетыттан оттон бу үөрэнэллэригэр оборудование, манекен ыларга полтора миллион курдук үп-харчы көрүннүбүт. Студеннарбыт оттон син биир студент курдук бырааптаах буолаллар, ол курдук стипендия уонна социальнай гарантиялары ылга биирдэ барар-кэлэр проезднойдарын туһанар буолаллар. Доруобуйа харыстабылыгар улахан кылааты киллэрбит 60 сыл быраас идэтин өрө тутан үлэлээбит Саха сирин үтүөлээх бырааһа Галина Трофимова бу тэрээһиҥҥэ анаан-минээн Дьокуускай куораттан айаннаан кэллэ. Билиҥҥи бириэмэҕэ медицина первичное звенота үлэлиирэ наһаа наадалаах. Ыарыыны эрдэттэн билэн, эрдэттэн сэрэтэн, эрдэттэн эмтээтэххэ ыарыы кыайтарар. Медицина коллеһа чөл олоҕу чэгиэн туругу мэктиэлээн, сайдыылаах олохпут кэскилин түстээн устудьуоннарын инники күөҥҥэ таһаарыа. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үһээ Бүлүү. Олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыба министиэристибэтэ уонна хапытаалынай өрөмүөн пуонда тэрилтэтэ оттук кэмигэр бэлэмнэнии иитинэн Дьокуускай куоракка олорор дьиэлэрэ саҥардыллыбыт уу ититии ситимнэрин бэрэбиэркэлээтэ. Ол курдук хапытаалынай өрөмүөнү ааспыт түөрт олорор дьиэ турбаларын уонна акылаатын көрдүлэр. Үлэ 95 бырыһыана түбүктэммит, үлэ болдьоҕор туттарыллара былааннанар. Ханатар буоллахха, республика үрдүнэн Тюрдон олорор дьиэҕэ мантан 19 Дьокуускай куоракка уу уонна ититии ситимнэригэр хапытаалынай өрөмүөнэ оҥоһулунна. Үлэ улахан аҥара түмүктэннэ. Бу бүгүҥҥү турукка бу балаҕан ыйын үс күнүгэр түмүктэниэрэ үлэлэрэ хааллар. То есть покрасочный үлэлэр, гидравлические испытания, опрессовка үлэлэрэ. Улахан аҥара бүппүтэ. Квартира үлэлэригэр, магистральные сети, установка узла ввода. Вот. Уонна бу, бу ый бу балаҕан ыйын онус күннэригэр үлэ полностью түмүктэниэҕэ. Чурапчы улууһугар биир тарбахха баттанар комплекс бааһынай хаһаайыстыба 360 төбө хороҕор муостааҕы, 205 төбө сылгыны иитэр. Быйыл кыстыгы туоруур отун булунар былаанын куоһарарга үлэлэһэр, маны таһынан сиилэ, сенаж бэлэмнээһинигэр эмиэ күүстээх үлэ барар. Одьулуун нэһилиэгэр комплекс бааһынай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ бу күннэргэ сиилэс угааһыныгар күүстээх үлэни ыыталлар. Быйыл окко былаан 700 тонна эбит буоллаҕына, 750 тоннаны оҥоруохпут диэн эрэнэллэр. Ону тэҥэ 400 тонна сиилэс, 500 тонна сенаж ылар былааннаахтарыттан эмиэ 50 тоннанан куоһуруохпут диэн сабаҕалыыллар. Быйыл атырдьах ыйыгар күн-дьыл туран биэрэн үүнүү куһаҕана суох диэн үөрэллэр. Урукку гала бааһына этэ, билигин бу хетточкаҕа улаатыннаран биэрэн эрэбит, сыыйа-баайа. Бу бааһынаҕа бу билигин тугу үс көрүҥнээх туох үүнээйи көрүҥүн олоппуппут хаас эбиэс, подсолнух уонна горох. Бу барыта холбонон холбуу ыһыллар. Оччоҕуна улатан кыһын сүөһүгэ игэмтэлээх булар уонна биир өттүнэн туох үрдүк удуойулабыт. Хаһаайыстыба 15 бастайааны үлэһиттээх. Маны тэҥэ сааскы, сайыҥҥы өттүгэр ыһыыга, хомуурга эбии дьон ылан наймылаһан үлэлэтэллэр. Дириҥ орто оскуолатын ахсыс быкылаан үөрэнээччитэ Миша Канаев манна кэлэн сайын устата практикаламмыт, онон үлэҕэ үөрэнэн, кырата суох хамнас аахсан үөрүүтэ үгүс. Мен манна сайыны быһа үлэлээбитим. Сайын аҥаарын манна телятник иһин оҥорбут, хайаабыт, комбайнга олорсоммун көрбүтүм ону маны. Ону улахан туһалаах туохха дьон. Билим бу туох ыстара дьон. Эмп, витамин курдук ынахтарга. Хиилэскэ ыстаран манык барытыгар манык туох кэлээн манык ыстаран иһэбин. Мин хаса да хэттэйин турабыт. Онно аһаан хайаан бараммыт аҕыс манна барабыт. Аҕыска онно ровно барабар булачыбыт. Шө бэйбит манна. Өлү дьон. Бу курдук комплекс бааһынай хаһаайыстыба кэнчээри ыччаты үлэҕэ үөрэтиигэ эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэр. Онтон үрүҥ илгэни үрүлүтүүгэ эмиэ сыллааҕы былааннары аһара толорон 300 тоннаҕа тиийиэхпит диэн эрэнэллэр. Ольга Макарова, Петр Толстоухов, Чурапчы, Одьулуун. Амма улууһун нэһилиэктэрэ сылын ахсын ыытыллар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа кыттан тупсарыы тутуу үлэтин ыыталлар. Ол курдук кэнники сылларга сквердэр, былаһааккалар, нэһилиэк иһинээҕи суоллар тутуулара өрөмүөннэрэ барда. Онтон Соморсун нэһилиэгин олохтоохторо бу программа нөҥүө саҥа уу баһар массыына ылыннылар. Соморсуннар 2011 сыллаах халбыт уу баһар техникалара эргэрэн, алдьанан сүүрбэт буолар түгэнигэр үгүс эрэйи көрсөллөрө. Онон биир сүбэнэн олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа кыттан бу бырайыагы өйөөбүттэрэ. Соморсун нэһилиэгин олохтоохторо Саха Республикатын Үп министерствотын ыытар программатыгар ППМИ-га 2023 сыллаахха кыттаннар бу саҥа уу баһар массыынаны ыларга диэн кыттыбыттара. Ол массыынабыт бу 23 сыллаахха үбүлэниитин ааһан, быйылгы сылга 25 сыллаахха ыламмыт. Биһи нэһилиэк олохтоохторо үөрүүбүт улахан. Онон бу программаҕа кыттыбыт бары спонсордарбытыгар, хас биирдии нэһилиэк олохтооҕор нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан итии истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Саҥа уу баһар массыына суоппарынан бу сыллар устата эҥкилэ суох үтүө суобастаахтык үлэлээн кэлбит Николай Неустроев буолар. Кини кыһамньылаах үлэтин түмүгэр эргэ массыына эрэллээхтик сулууспалаан, олохтоохтору уунан хааччыйан кэлбит. Төрдүөтэ такал уоппайдаатым. Ол иһигэр бадааҕа сүүрбэттэ такал. Онно бу отопительнай сезон буолан сүүрэ сылдьабын. Аҕалынаары гынан Баһаҕа махсына кэлбитэ үчүгэй. Уопсайа икки үстэ тахха ыалы уонна уонча объектары уонна ЖКХ хочуолунайдарын уонна тыа хаһаайыстыбатын хотоннорун иһин хааччыйабын. Онтон олохтоохтор саҥа уу баһар массыыналаммыттарыттан үөрүүлэрэ муҥура суох. Үөрүүбүт сүрдээх улахан. Инньэ гынан хаамай дьоҥҥо тыын боппуруос уу буоллаҕа дии. Ол иһин бу уу баһар саҥа махсаланаммыт бары нэһилиэги хааччыйар, тэрилтэлэри хааччыйар, хайылыктар хайыҥҥы бириэмэтигэр хайылыктары эмиэ хааччыйан уу кутуо турдаҕа. Онон маннык программалар баар буолбуттара бу үчүгэй баҕайы. Тыа сиригэр араас саҥа объектар иһин тутуллаллар. Ону саҥаттан саҥа элбээн иһэриттэн бу биһи саастаах дьоннор сүрдээҕин истэн, көрөн, сүрдээҕин үөрэбит. Бу курдук саҥа техника икки дэриэбинэнэн сылдьан олохтоохтору уунан хааччыйыаҕа. Онтон маннык программалар баар буолан тыа сирин дьонун олохторо чэпчиир уонна сайдар. Тамара Сметанина, Амма. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгыскы пииргэ көрсүөххэ диэри.